Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese, Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 58 vom David. Der, wo ech für Götter haltet, isch euje Rechtspruch zuverlässig? Si euje Urteil über d'Mënsche grecht? Scho bim Denke verdrejet ihr z'Recht und wäget i eune Hände d'Gwaltate ab. Die Gottlose gö der letz Wäg vo Mutterlieb a. Vo Geburt a verliere sie sich i de Lugine. Gift hei sie i sich wie Schlangegift. Wie ne taubi Kobra, wo ihri Ohre vermacht, dass sie z'Chüschele vo de Beschwörer nit ghört. Vom Zauberer, wo Sprüch versteht z'murmle, Gott schlane Zähn i ihrem Mul. Herr, z'Gebiss vo dene Löje schla zämme. Sie solle verschwinde wie Wasser, wo verrünnt, verwelke wie abknickti Pflanze, wie ne Schneck, wo schliemig dervo raget. Wie d'Fehlgeburt vo dere Frau, wo d'Sonne nie gsieht. Bevor unter am Kochgschirr s'Dornegestrüpp brönnt, 's cha grün si oder dürr, scho chutet er's weg. Der Grecht wird sich freue, wenn er d'Rache cha gseh. Sini Füess chan er bade im Blut vo de Gottlose. De soll der Mönch sage: Ja, es gibt no e Lohn für e Grechte. Es gibt no ne Gott, wo zum Rechte luegt uf dere Welt.